Tura d nnuba Leqbayel. Kra lexbar n lxir s tameslayt-nwen i ken-ittawḍen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Monte Carlo. Laslama ay at uxxam. Iḍ-agi ad nebdu afsel ajdid, yerna ccher-agi ad ncudd nnuba-agi n wass lḥedd s tin n wass lǧemɛa, ad nehder ɣef yiwet ssebba. Ad nqeṣṣer ɣef at uxxam, ɣef lfamilya, akken qqaren kra deg-wen, ulama ad ilin wid ur nefṛeḥ ara s wawal-agi, imi mačči d taqbaylit n ṣṣeḥ. Acuɣef ara nehder ɣef at uxxam? Amezwaru, ɛlaxaṭer mkul yiwen deg-neɣ yesɛa amkan deg lfamilya, nezmer ɣef ayagi ad nefhem lmeɛna n lmettel. Ulac win ur nesɛi ara lwacul neɣ imawlan-is. Ɣas mmuten tura, nebda akk tudert-nneɣ deg uxxam anida ttilin imawlan d lwacul. Ssebba tis snat d ta, lkeṭra deg-wen ad tt-yessnem deg ccher-agi n Bujember, ay neɛged tisin n Sidna Ɛisa deg ddunit. Iṛumyen qqaren-as la Noël, teqqarem-as kunwi lmulud-is. Sidna Ɛisa, ulama ila d ass-a yeǧǧa lkursi n baba-s deg igenni, yuɣal d igellil ɣef ddemma-nneɣ, iwakken ad aɣ-imel lmaḥibba n Ṛebbi acu tella. Akkenni s tigellilt-is nekkni s wat ddunit ad nɣennu. Ittwakkes fell-as, ur yesɛa ula d amkan anida ara yessers aqerruy-is. Ula deg lmut-is, ittumḍel deg uẓekka n wayeḍ. Ma d ass-agi, ittwarfeɛ Lmasiḥ, ila deg uxxam n Baba-s Ṛebbi, i s-ifkan gar wat ddunit isem ilan nnig akk ismawen nniḍen. Wissen ma yettḥessis yiwen ur nesɛi ara anda ara yessers aqerruy-is iḍ-agi. Ur tesɛiḍ la axxam, la at uxxam. Weḥd-k ay telliḍ deg ddunit. Ila win iḥunen fell-ak. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ittujerreb deg kulci am nekkni, lakin mebla ddnub. Ɣef ayagi nesɛa yiwen lmuqeddem ameqqran deg uyeffus n Ṛebbi i izemren ad iḥun ɣef leɛtab-nneɣ. Yis nezmer ad nqerreb ɣer Ṛebbi s tteḥqiq, iwakken ad aɣ-d-taweḍ nniɛama ara ɣ-iɛawnen di lweqt ilaqen. Nezmer, ma neqbel Lmasiḥ d amsellek-nneɣ, ɣas nella d imeɣban, d igujilen deg ddunit, nezmer s ubrid-agi ad nuɣal d at uxxam Ṛebbi. Ad nsemmi Ṛebbi d baba-tneɣ, akken slan wid iḥessisen lǧemɛa iɛeddan. Ttxil-k ldi-yi-d tawwurt a baba inuba. Iḍ-agi ad nxemmem ɣef ixxamen, alaxaṭer bunadem fiḥel wi t-ilan iḥwaǧ axxam. Qqaren Leqbayel, akken ila bunadem, akken ila uxxam-is. Deg Inǧil ila lmital ɣef sin irgazen ibnan axxam iman-nsen. Yiwen ila d aɛeqli, wayeḍ mebla leɛqel. Aɛeqli-nni ibna axxam-is ɣef uẓru. Tewwet lehwa, ulint tḥemmalin, iẓuf-d waḍu, wwten akk ɣef uxxam-nni, ur d-yeɣli wara, alaxaṭer lebni-ines igerrez. Ma d argaz nniḍen ilan mebla leɛqel, ibna axxam-is ɣef ṛṛmel. Tewwet lehwa, ulint tḥemmalin, iẓuf-d waḍu, wwten akk ɣef uxxam-nni am wayeḍ. Lameɛna, axxam ibnan ɣef ṛṛmel iddrem, meqqer uxrib-is. Mkul bunadem ila d abennay lexxart. Yelzem-as ad iḥader amek ibennu. Uman-agi iɛeddan ɣriɣ kra imeslayen di tektabt ɣef timezduɣin n Lezzayer, amek llan zik. Tiktabt-nni tessefhem-as i win i tt-iqqaren belli Waɛraben n Ṣṣeḥra d tanezduɣt-nsen di cclaḥ. Ass-a, ad ten-tafeḍ, azekka ruḥen akkin, alaxaṭer ttnadin anida ara sɛicen lmal-nsen. Wama d Leqbayel, am zik am tura, zgan deg ixxamen-nsen, ɛemrek ad ten-tafeḍ beddlen tanezduɣt. Ixxamen-nsen bnan akk nɛed s udɣaɣ d texmirt. Igellilen dellsen ixxamen-nsen s udellas, ma d isɛayen, ixxamen-nsen sɛan aqermud. Tanezduɣt n Leqbayel zik tebḍa ɣef snat. Yiwen uxxam f idis deg ufus, zedɣen deg-s lwacul. Wayeḍ f uzelmaḍ yettili deg-s lmal d nneɛma. D tidet, ixxamen n ddunit bnan am akken zemren wid i ten-izedɣen. Asɛay ad ibnu s udɣaɣ, idelles s uqermud, igellil ad ibnu s ṭṭub, ad idelles s udellas. Wid ibnun i laxert-nsen, ɛni mačči akka i xeddmen? Win yesɛan s wacu ara iṣeddeq ad iḥuǧ, yesɛa zzher. Win illan d igellil meskin, Ɛni ad t-iḍegger Ṛebbi ɛlaxaṭer ur yesɛi ara? Lḥemdullah, Ṛebbi ur yettneḥyaf ḥedd. Leɛfu n ddnubat ur yettwaf ara la di ṣṣadaqa, la di lḥasanat nniḍen. Akkenni ula d yiwen ur yesɛa ssebba ɣef ara izux. Acu i imeɛnen deg lebni, ma mačči d lsas? Win yesɛan lsas iqwan, ɣas ma ur yesɛi ara s wacu ara yebnu fell-as axxam n zzux, axxam-nni ad ibedd. Ṛebbi yeqqar-aɣ-d deg wawal-is, nekkni llan d ibennayen i laxert, ula yiwen ur yezmir ad isers lsas nniḍen ala win ittusersen, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lenbiya irkul cehden fell-as ccehda-agi, belli kul win yumnen yis, yettaweḍ-it-id lɛafu n ddnub s yisem-is. Ma nebnu s laman ɣef Lmasiḥ, win i d-isers Ṛebbi ad yili d lefdi i ddnub-nneɣ, nwen, ma yeqwa lsas n laman-nneɣ deg-s, imiren ayen ara nernu i lebni-nneɣ i lexxart ad ibedd. Izmer ad ibnu walbeɛḍ ɣef lsas-nni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ s ddheb, s lfeṭṭa, s idɣaɣen yeɣlayen. Mačči d leḥwayeǧ-nni ara yerbḥen fell-as amkan deg lǧennet, lameɛna d ṣṣfa n wul n win iqeblen lɛafu s yisem n Lmasiḥ ilan d lsas. Ddheb d lfeṭṭa d idɣaɣen iɣlayen hedren-aɣ-d ɣef leḥwayeǧ yeswan ixeddem bunadem zdat Ṛebbi. Tmes ur tezmir ara ad ten-tessexṣer. Lameɛna ma yebna walbeɛḍ ɣef lsas-nni n Lmasiḥ s usɣar, s lqurḍ, s udellas, ccɣel-is ur yettbedday ara. Bunadem-agi, ulama yebna ɣef Lmasiḥ, ur yebna ara s tikli lɛali. Dɣa ad t-id-isban wass n lḥisab, ass-nni mi ara yettukercef lecɣel mkul yiwen, tmes ad tjerreb lecɣel mkul yiwen amek tella ṣṣifa-s, mkul yiwen ad iḥader amek yebna. Win ibnan s lxir, s luqam ɣef lsas n laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imiren Ṛebbi ad iqabel lḥasanat-is. Lameɛna lxir mebla lsas, lɛafu n ddnub, ad yili am axxam ibnan ɣef ṛṛmel, ass n lḥisab ad iɣli. Sidna Ɛisa d yiwen, d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem. Inna-d: Mmuteɣ, aql-i ddreɣ seg lqurun ɣer lqurun, sɛiɣ tisura n lmut d tamezduɣt n lmegtin. Win ibennun tudert-is ɣef Lmasiḥ iddren, win iɣelben lmut d ddnub, ur yesɛa acu ara yuggad, alaxaṭer amsellek-is illa ɣef uyeffus n Ṛebbi ad icafeɛ fell-as. Akkagni, win ibnan ɣef Lmasiḥ, ibna tudert-is ɣef lsas iǧehden am uẓru. Acḥal medden deg ddunit ur bennun ara maḍi. Nutni mačči am waɛraben-nni n ṣṣeḥra yettnadin anida ara sɛicen lmal-nsen. Igad-agi ttnadin lxir d rrbeḥ n ddunit, ttun merra lxalq-nsen. Amek i yenna lebni-inek ay amḥas, win-nni tbennuḍ i lexxart? Iqwa lsas-ik? Alaxaṭer ma tbennuḍ ɣef lxir-nni txeddmeḍ, amzun tebniḍ ɣef ṛṛmel. Ma tebniḍ ɣef wayen qqaren medden, tugiḍ ad teḥsiseḍ i wayen i k-iqqar Ṛebbi, amzun tebniḍ diɣen ɣef ṛṛmel. Ma tettekleḍ ayagi ɣef Sidna Ɛisa i leslak, acu d tikli ay tettedduḍ? Laman deg-s ur ikfi ara. Am akken lsas ur ikfi ara mebla ma tebniḍ fell-as, ma tebɣiḍ axxam ikemlen. Isefk ad tebnuḍ ɣef laman-ik s tikli lɛali, ad txedmeḍ lxir, ad tedduḍ di luqam. Ul-ik neɣ ul-im ibḍa ɛni am ixxamen n Leqbayel n zik? Ass-nni mi ara temmteḍ, anida ara truḥeḍ? D asif n lmut ara k-yawin ɣer texsart, alaxaṭer tugadeḍ ad tettekleḍ ɣef Sidna Ɛisa? Tugadeḍ ad tferqeḍ ɣef leḥbab-ik ma tqebleḍ leɛfu Ṛebbi deg Lmasiḥ? Acu ɣef ara tamneḍ yis, alaxaṭer d ddnub-ik i k-iferqen d Ṛebbi? Lmasiḥ yusa-d ad ixelleṣ ṭṭlaba-inek, ad k-ifru d Ṛebbi. Ddunit tella am uxxam n snat tewwura, ay atmaten d yessetma. Kcem sya, ffeɣ sya. Anwa i izemren ad yissin ma yekteb fell-as ad yeffeɣ sya ass-agi? Ila azekka, ila diɣen aẓekka. Ilaq ad nḥebbir ɣef leḥwayeǧ-agi, ay atmaten d yessetma. Mkul yiwen ad iḥader amek ibennu, iwakken ass aneggaru ad ittwaf deg texrubt n Ṛebbi, imi ur nessin la ass la ssaɛa mi ara ɣ-d-isawel Ṛebbi syagi. Yettwakteb deg Inǧil: Anwa deg-wen ma yebɣa ad ibnu axxam i yiman-is d warraw-is, ur ittɣimi ara qbel ad iḥseb timerẓiwt, ad iẓer ma yesɛa swayes ara tt-ikemmel, amer ma yessers lsas, ur yezmir ara ad tt-ikemmel. Wid irkul ara t-iwalin ad bdun ad kellxen fell-as, ad s-inin: "Bunadem-agi yebda lebni, ur yezmir ara ad t-ikemmel." Imken llan aṭas deg-wen ittḥessisen i nnuba-agi iḍ-agi ittxemmimen akkenni. Teqqareḍ: "Ma bniɣ ɣef Lmasiḥ, ma ttekleɣ fell-as s lekmal, dɣa ufiɣ yewɛer bezzaf ubrid, amek imiren? Ad kellxen fell-i medden, ad inin: Ataya tura, axir-ak lukan ur tebdiḍ ara, ur tbeddleḍ ara ddin, ata Ṛebbi yerna-yak-d." D tidet, tḥesbem timerẓiwt, tufam bezzaf fell-awen. Ɣef wayagi tugadem ad tebdum tikli-agi tajdiṭ. Aytmaten d yessetma, win ibennun f iman-is, d tidet yesɛa lḥeqq ad yugad. Alaxaṭer ḥedd ur yesɛa deg iman-is s wacu ara ibnu i laxert. Ma ur ibni ara Sidi Ṛebbi axxam n tudert n bunadem, win i t-ibennun, yesɛa kan iman-is. Meyyzet lmetl-agi n sin ixxamen, yiwen ibnan ɣef uẓru, wayeḍ ɣef ṛṛmel. Meyyzet ulawen-nwen ad teẓrem ɣef acu tbennum kunwi. Alaxaṭer akken ila bunadem, akken ila uxxam-is. Ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik? D lebɣi n Ṛebbi fell-aɣ ad nqeddes, ad neddu di luqam, ṭṭaɛa d ṣṣfawa. Ala d Ṛebbi i izemren ad ixdem deg warraw-is iwakken ara ṣfun, ad sɛun tazmert ad bnun tudert-nsen i lɛaḍima-ines. I tura, ma tḥemmlem tiḥkayin, tḥemmlem diɣen ad teɣrem taqbaylit, ketbet ad tessutrem yiwet tektabt lmetul seg wawal Ṛebbi, yettwaketben s taqbaylit, s tefransist neɣ s taɛrabt. Ketbet i Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ruḥ tura ad teddmem amaru d tawurqet, uqbel ara tettum. Tura, ketbet i Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni lmetul. Lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 10:30, tzemrem ad teslem nnuba nniḍen i wid yebɣan ad ḥefḍen akteṛ f ubrid n Lmasiḥ. Lḥedd i d-iteddun ɣef 10:30 diɣen, ad teslem nnuba Lexbar Lxir. Nnubat-agi i snat ttawḍent si Monte Carlo, 205 lmitrat, 1467 kilohertz. Acfut ay atmaten d yessetma, ma ur ibni ara Ṛebbi axxam n tudert-nwen, tesɛayum kan iman-nwen. A wen-iɛawen ad tebnum f Lmasiḥ lsas iqwan. A wen-ibarek Ṛebbi.